На мол, КС-2, Панфилова, ищи стилматы, короче, все. Мо, там салынган асфальт. Гүзінде салынган. Те, өлчік тұрбай, ошақ, чөгі бастаған. А мына, бүгін он теп. Мусор ташыған машина өтіп баратып. Ну, өтіп баратып. Он түшіп қалды, дөңгілі конкретно. Бұл не? Жол жасалған жақында ле? Бұлтырлай мұна, бүзінде ле? 4-5 ай болды мұна жолға. Мұна? Мұнда ол қаз орбайсың енді, мұнда әлі көріп жағы айынан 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 айынан. Қара, жарым метр кіріп кетті, жарым метр. Амне, амне ойкалын, демет отырсыз. Тартпайым ба, амнеге тартпайым? Тартам, да, түшу ал. Түш қой ойс бұл, размерін көріп қойылды. О, тегіздеп қойш керек, арызет. Мұна, бұл яма бұйырса, мәселесі чечілді. Түзелді, жақсы. Бір-екі күнде жасап қойыс деп көрерсіз. Мына жол зыпиды, соның болып қалды. Тешік жоқ қалды.